Ano, diki? Ano? Diki ni Jenny. Di ba so kwarto? Dua, talo. Hop. Ayos. Pagilaya. Ay, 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 ay. Tayo, ah. Isa, dua, talo. Isa. Ano, ano? Tulak. Isa, dua, talo. Tulak. Isa, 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 dua, talo. Tulak. Isa, dua, talo. Isa, dua, talo. Ay, kanila, ipatay na, isa pa yan. Isa pa tini ay pala puglay. One, two, three. Tulog kayo! Salang ni, salang ni. Isa! Dua! Talo! Alsa, alsa! Tulog! Sayo, sayo. Sige, pulos. Ayan, ay, bakit tulog kayo? Oh, ano? Sabay tulog. Go! Go! Tulo! Ay, kwarto, kwarto! Kwarto! Abante yan, abante. Abante, abante. Abante. Kwarto, ah. Sa, dua, talo! Pero may poste. Dua, dua, talo! Putik yun, putik yun, bangking. Jenny, masyo Jenny. Tara. Tara.